Tsuag npawg, Mej Xiab, Mej Xiab, xwb qhuaib caub vos. Ub, tsis yog yog. Mej Xiab, xwb qhuaib qhuaib vos. Kuv li twm mas tus loj mas muag nqi siab zog na. Los ho ob tug me muag qis zog los tsuav cas. Kuv mas hais, Mej Xiab, qhuaib nyaij li xwb pheej pheej li. Npau tes. Koj tus loj dua yog hais koj tus. Mej Xiab, qhuaib khoom thaub nib mas nyuaj kuaj nyaij nyaij. Tus loj tshaj tej zaum koj tus nqi, koj tus tau nqi. Tus kim zog tus loj li. Tus qhais qhuaib thiab as, qhais lawv ib xam tus ne mas. Qhais ceev ceev yog. Thaub nib tus qhuaib nyuaj nyuaj. Ub, npawg, ib ntus no tsis muaj chaw khwv nyiaj li, koj mus khwv nyiaj cas xwb na? Ub, yawg tsis paub khwv nyiaj li. Ub, paub khwv nyiaj ces nrog npawg tham seb npawg khwv nyiaj cas yom. Npawg, neb tuaj los? Tuaj mas. Tus no ua tsi na? Nyob xwb, nrog npawg. Ntau thiab Xyooj, neb tuaj ntsib kuv na, neb lam tuaj xwb los muaj dab tsi na? Ub, npawg Koob, tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas kuv tus npawg Tub, hnub no wb txom txom nyem, es kuv tsis muaj nyiaj li, kuv lam yuav rab niag kav thoom no tuaj noog tau kev tuaj nrog koj xwb. Tuaj noog koj tias seb ib ntus no koj khwv nyiaj cas no, cas koj muaj nyiaj luaj li. Ob tug npawg, neb tsis paub tias yuav cas thiaj muaj nyiaj thiab? Ub, tsis paub li, wb ces niaj hnub kwv dab koj hlau ntev ntev no mus ua zog puv pem xwb. Txom nyem dua, tuaj vam koj, koj puas pab tau wb yog? Txom nyem, twb tsis muaj ib rab kav thoom na, tseem nqa rab yuav tu xwb, lam nqa kom lawv ntshai thiab, kom noog ntshai xwb koj paub. Ub, koj as, neb tsis tau loj li kuv. Ub, npawg, koj muaj tswv yim dab tsi kuj qhia kuv tus npawg wb, es wb txom nyem tag npaum no na, es koj muaj tswv yim ces qhia los tsuag tsuag li. Npawg Xyooj, neb mus ntau cas neb tsis yuav tsawg na, kuv tsis ces nqa qw pais zov lawv cov neeg caij tsheb los ces kom muaj nyiaj los tsis muaj ces ntaus no xwb ho, yog tias tsis muaj ces ntaus, lawv cov caij tsheb ntawd tsis muaj phom tsis muaj riam tsis yuav ua cas tau yus li na. Ub, npawg Koob, niam muaj li thiab os, tsam ib teg mus yus rho tib qws lawv ne yog ces lawv dhia tsheb los ntaus yus. Pliag mas yus tseem yuv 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 no lawv tawm plaws lawv nqa los rab phom xyuas mas xyov ua cas yog. Ntshai. Ub, npawg Xyooj, mus ntau cas neb ntshai tsis na, tab tom muaj tus qws ces peb mus kuj no, lawv cov neeg tuaj mus tas laj ntawd yeej tsis npaj tsi na. Ntawd mus kuj mus yom, mus kuj mus yom, mus sim tab sis mas mus txog mas wb tso koj ua wb nyob nram kev no nkaus, koj ua ntej wb lawv qab xwb ntag na. Ub, peb mus ua ke na, kuv mam li kuj kiag na. Qab kiag pab. Txoj kev tsheb npawg. Ub, txog ces peb nyob ntawd ces tos lawv los ces lav ni lav. Hnub ntawd, xyuas kiag. Hnub ntawd mas wb nkaus nram hav na, koj ua ntej, koj mus kiag ces neb lawv puas qab los, txhob los deb deb os, kuv ntshai thiab. Txoj kev ces wb nyob no, koj mus tod na. Los tsheb tib los ntawd na, los no. Los ntawd ces wb nyob no, wb nkaus na, wb nkaus tos koj. Nres, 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 nres. Ub, mas, kuv daum nres tim koj no, nres, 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 ntag sov. Kuv daum nres koj, nres, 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 nres. Ub, nkag no no. Ub, dhau sav. Ub, dhau, ntshai kawg. Muaj riam tsis muaj. Ub, cas yawg cia mus mos hav khaub rau tid na. Cas yawg txawv luaj li a. Cov a, yawg twb tias yawg lub tswv yim no mas tau noj. Cas ua ntawd a, tsis npaum wb kwv hlo mus ua teb ho. Ces yawg los seb yawg hais cas. Yawg los. Ua cas thiab puas khwv a? Tsis tau li. Khwv. Dhau, Cia li os. Ntshai tiag, tus qwm lawv muaj riam. Koj twb hais tias koj lub tswv yim no mas nab npawb ib ua cas zoo nkaus, koj ces lawv nphub no plab ces tuag no yog. Yog. Ub, ob tug npawg, tsoom no mas tsis muaj txhua zaum li yog, tab sis mas qhov kuv zoo qhov npaj no kuv tsis ho loj zog es kuv ho dag ces pub daum kiag nkag tid no kuv thiaj mus mos rau hav khaub tid, kuv mas ntshai tiag. Tsis laij tsis kav liam mas npawg, ua no, koj yog tus muaj twm ntau koj muaj peb tug twm diam na yom, ces peb coj koj cov twm peb muag na. Peb muag twm no peb muag rau Nplog peb hais cas? Peb muag rau Nplog pais kuv mam hais na, lub Nplog kuv paub hais na, tsuav yog npawg kam ces mus mas. Ub, mas ntau mas Xyooj kuv tsim no tsis tau ces muag twm los muag twm tiag. Peb muag koj peb tug twm xwb yom. Mus tog tiag. Tom no. Mus tom ko kuv thiaj tsis ntshai, mus tom no kuv ntshai dua. Ub, yog muaj ob tug muam phauj Nplog los txog pem sav. Peb mus thab muag twm rau lawv yom. Tsuag npawg, mej thiab mej thiab, nte ntawm koj peb nej yom. Meb Xab ua nyam. Ub, meb Xab yog dab tsi? Xab dab tsi thiab tsis paub yog. Paub yom li. Mej xiab, xwb qhuaib caub vos. Ub, tsis yog yog. Mej xiab, xwb qhuaib qhuaib vos. Kuv li twm mas tus loj mas muag nqi siab zog na. Los. Ho ob tug me muag qis zog los tsuav cas. Kuv mam hais, mej xiab, qhuaib nyaij li, xwb phem phem li. Yog. Ub, ntaus tes. Tus qhais qhuaib theb as, qhais li ib xam tus ne vas. Qhais ceev ceev yog. Kuv lawm nyob ko. Koj tus loj dua yog hais koj tus. Mej xiab, qhuaib khoom thaub nib mas nyiaj kuaj nyiaj nyaij. Tus loj tshaj tej koj tus nqi, koj tus tau nqi. Tus kim zog tus loj li. Qhais theb theb vas, qhais thaub dais na. Ub, npawg Xyooj, nkawd hais cas na? Nkawd hais tias peb muag ib tug li cas thiab tus loj pes cas no. Paub, koj paub thiab. Paub, kuv mas keej tshaj. Kuv nug ntawd ces kuv tus twm es loj dua ces kuv tus es muag 3 lab, ob tug me zog ntawd muag ib tug 1 lab ib tug 1 lab los tau, koj hais ntawd rau nkawd na. Mej xiab, qhuaib nyaij nyaij li qhais 3 lab, xoom tau nuab li qhais ib tug 1 lab. Theb li yom. Qhais tau lawm koj. Qhais tau, tus loj yom, tus nyiaj koj. Tus nyiaj pub lawm. Ub, ua cas koj paub cas tseem thauj riam thiab? Xyov as, kuv twb tias qhais qhuaib no, cas nkawd thauj riam, kuv twb tias qhais qhuaib, peb Hmoob mas tias twm no yog cas lawv tsis paub twm ho. Meej tshaj plaws na, thaum peb pais kawm puag tim Yij Poom ces lawv yeej tias qhais qhuaib ces yog twm li. Cas nkawd ho thauj riam yuav cas? Khiav xwb. Khiav xwb. Ub, cas nqa riam ne. Ub no, cia seb nkawd nqa riam muab twm tua los ua cas tso yom. Qhais pub lawm koj, pub lawm nyiaj koj. Tus loj dua, qhais tus muag tus twg ua ntej. Muab tus loj muag, tus loj muab koj muag ua ntej. Qhais tau nyiaj, qhuaib qhais koj. Cov a. Ua cas yog tuav kuv? Khiav. Meb nib xav. Kuv hais meej kawg ho, cas ib txwm los tuav kuv tseem hlais kuv tus kwv thiab, kuv mas ntshai tsis ntshai. Tuav nkaus koj ris ko, ua cas nws los tuav nkaus koj ko? Qhais qhuaib qhais qhuaib na. Kuv twb hais tias qhais qhuaib no, kuv twb hais tias yog tshaj plaws peb kawm Yij Poom ces lawv yeej tias qhais qhuaib ces twm na, es ua cas tseem los tuav kuv, ib ce qub tawg. Tuav nkaus koj ces kuv thiaj tias ub tsis khwv ces kom peb khiav no ces peb thiaj dhia los. Ntawd, kav liam ntshai pais yom. Pais, pais, rhiab kawg.